lem final. Apa itu? Hand body. Kalian bisa pakai merek apa aja. Ya. Dan gum. Sekarang kita masukkan lem final secukupnya. Atau semau kalian. Dan sudah, kita masukkan hand body. Hand bodinya sedikit aja. Iya, jangan banyak-banyak. Dan kita aduk dulu sampai merata. Tunjuk no slime. Ini selainya belum jadi tapi bisa diaduk. Kita akan memasukkan gom. Kita akan memasukkan gum. Berapa tetes ya kira-kira? Kalau masih kurang ya tambah aja. Kita pertama masukkan satu tetes dulu. Enggak, 2 tetes selanjutnya. Ini ya slime-nya kayak gini. Kalian bisa pakai pewarna atau enggak? Bagus kan? Itu saya tuh kasih pewarna. Ini selainya yang belum jadi. Masih kurang ini. Kita tambah lagi gom. Aduk. Kita masukkan air. Kita masukkan air. Sedikit aja tapi airnya ya. Dan banyak. Aduk. Kita pegang sama saudara saya. Saudara saya yang megang. Saya gak berani megang. Dan kita aduk terus sampai pisah. Udah jadi. Sampai tidak lengket Kan ya.